Hnamv zaaic oc, incomprehensible love of God. Hnamv zaaic nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mbuo za'gengh hnamv maiv zaaic. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mbuo gengh mv mengh baeqc. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mbuo gengh hnamv tong oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo oc, mbuo hoqc ndongc haaix baac hnamv zaaic taux naaiv weic zuqc Tin-Hungh naaic zoux haaix nyungc hnamv yie zuiz-mienh. Mv daan hnangv, nzunc baav mbuo, yie mv hiuv duqv mbuo, mbuo bueix jienv oc, mbuo hnamv zaaic zoux haaix nyungc mbuo auv hnamv mbuo oc, zoux haaix nyungc mbuo nqox hnamv mbuo. Nzunc baav mbuo zoux da'gengh mv benx nqoi, mbuo mv longx nqoi fai oc, mv baac buatc mbuo nyei auv hnamv mbuo, mbuo nyei nqox hnamv mbuo oc. Naaic mbuo hnamv zaaic nyei, horpc zuqc mbuo maaih nyungc mbuo zungv hnamv zaaic, mbuo ndongc naaic longx bun mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv naaic gauh fatv hnamv zaaic oc. Ephesians chapter 3, verse 14 to 19 oc. Ephesians chapter 3, verse 14 to 19. E^fe^so Sou da'3 zaang 14 yiemc mingh taux 19 yiemc. Janx nyei hoc-dauh oc, incomprehensible love of God. Hnamv maiv zaaic nyei hnamv oc. Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo naaic mbuo gengh hnamv zaaic, za'gengh hnamv mengh baeqc, za'gengh hnamv tong oc, weic zuqc ninh zoux haaix nyungc hnamv mbuo zuiz-mienh. Ninh zeix mbuo daaih, mbuo mv muangx ninh waac, ninh aengx hnamv mbuo. E^fe^so Sou da'3 zaang 14 yiemc mingh taux 19 yiemc oc. Mbuo buatc Ging-Sou nor mbuo mangc jienv liuz yie doqc oc. Naaiv hnangv yie gorngv nor, nzunc baav naaic mbuo mangc jienv oc. Ging-Sou nyei waac gengh ndo nyei, mbuo hnamv zaaic nor. Ging-Sou ninh gorngv hnamv zaaic nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mbuo gengh mengh, mv hnamv mengh baeqc oc. Mv baac yie oix mbuo juangc jienv koi mbuo m'zing daaih mangc. Yie oix gorngv taux gorngv koi m'zing daaih mangc zoux haaix nyungc oc. Maaih deix mienh ninh mbuo maaih m'zing nyei mv baac ninh mbuo mv mangc. Ninh mbuo yaac mangc mv buatc. Maaih m'zing nyei mienh, maaih m'zing naaic mv maaih eix leiz gorngv mbuo mangc duqv buatc. Yaac oix mbuo juangc jienv koi mbuo m'normh daaih muangx oc. Fih hnangv nyei, maaih deix mienh maaih m'normh mv baac ninh mbuo yiem jienv naaiv mv baac ninh mbuo mv koi m'normh daaih muangx. Ninh mbuo mv koi ninh mbuo m'normh daaih muangx oc, ninh mbuo yaac mv muangx daaih gorngv ninh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Mbuo zuqc juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv oc. Koi mbuo nyei hnyouv daaih fih hnangv nyei bun mbuo gorngv mv daan gorngv koi mbuo hnyouv daaih zipv Tin-Hungh kuv fienx. Maaih ziex dauh ninh mbuo m'zing mangc jienv nyei, ninh mbuo m'normh muangx jienv nyei, mv baac haiz bieqc m'normh cuotv bieqc m'normh. Ninh mbuo mv zipv daaih ei jienv yiem ninh mbuo maengc ziangh. Weic naaiv ninh mbuo mv koi ninh mbuo hnyouv daaih zipv Tin-Hungh kuv fienx oc. Weic naaiv jienv nyei mbuo juangc jienv mangc E^fe^so Sou da'3 zaang 14 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mingh taux 19 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Weic naaiv, Ging-Sou ninh gorngv weic naaiv, weic haaix nyungc? Yiem E^fe^so Sou da'3 zaang da'1 yiemc nor, Baulo gorngv weic Giduc Yesu yaac weic meih mbuo Janx oc, yie zuqc wuonx jienv loh. Weic Tin-Hungh, weic mbuo, yie wuonx jienv loh. Baulo ninh hnangv nor gorngv, weic naaiv yie gueic njiec Zaangc Diex nyei nza'hmien, yiem tin-dorngh caux yiem baamh gen, gunv oc, maiv gunv haaix fingx haaix nyungc mienh gorngv Die wuov joux waac, se yiem Zaangc Diex wuov joux cuotv daaih. Yie tov Zaangc Diex ei ninh hlo haic nyei domh njang-laangc longc ninh nyei Singx Lingh ceix qaqv bun meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz henv jiez daaih. Yie tov Giduc, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz tov bun meih mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh ziangh duqv wuonv nor. Hnangv naaic, meih mbuo ziouc maaih qaqv caux yietc zungv sienx nyei mienh haih mengh baeqc Giduc hnamv mienh nyei hnyouv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndo. Yie tov Zaangc Diex bun meih mbuo mengh baeqc Giduc hnamv meih mbuo ndongc haaix camv, maiv gunv maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv nzengc. Hnangv naaic, maaih dunh yunh nyei Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem buangv meih mbuo nyei hnyouv aqv. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv oc, hnamv maiv zaaic nyei hnamv. Incomprehensible love of God. Yiem Ging-Sou naaiv bun mbuo mangc taux mengh nyei oc, mbuo gengh hnamv zaaic Tin-Hungh nyei hnamv ndongc naaiv ndo oc. Tin-Hungh hnamv mbuo nyei hnamv, Tin-Hungh hnamv mbuo gengh ndongc naaiv ndo, ndongc naaiv jangv, mbuo gengh hnamv maiv mengh baeqc. Sorng mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv nyungc hnamv bun taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haaix nor dau dongh mv nyungc hnamv aah? Mbuo haaix nor dau dongh mv nyungc hnamv dongh mienh naaiv oc? Mbuo haaix nor zoux? Mbuo haaix nor ziangx mbuo nyei maengc? Ih hnoi mbuo mangc duqv mengh nyei oc, mbuo haaix nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih nyei en zingh gengh longx haic. Yie laengz zingh weic meih hnamv lungh ndiev mienh. Meih zorqv meih ndoqc Dorn ceix bun yie mbuo, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, nangh daaih da'faam hnoi, ih zanc zueiz jienv tin-dorngh mbiaauc maengx, meih nyei mbiaauc maengx. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih nyei en zingh, meih goux jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, nyungc-nyungc meih zoux bun taux yie mbuo nyei maengc naaic weic meih nyei hnamv. Meih korv-lienh yie mbuo, weic meih nyei en, Zaangc Diex, nyungc-nyungc. Yie mbuo haih souv jienv naaiv, haih zueiz jienv naaiv, haih maaih qiex tauv, maaih yietc diemv qiex naaiv, mv norm ziangh hoc yie mbuo tauv qiex mv baac yie mbuo bangc kaux meih. Meih bun yie mbuo maaih qiex hnangv, Zaangc Diex, weic meih nyei hnamv, Zaangc Diex. Mv zeiz weic yie mbuo bietv duqv, mv zeiz weic yie mbuo zornc duqv, mv zeiz weic yie mbuo zic duqv duqv, nyungc-nyungc weic meih nyei en, weic meih hnamv yie mbuo daaih meih zoux, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo hnangv haaix biux mengh taux meih nyei hnamv, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo ih ndorm oc, Zaangc Diex, dongh haaix nyungc yie gorngv nyei, bun duqv haih dorngc meih nyei waac, bun yie haih la'kuqv mingh, bun yie nyungc-nyungc yie gorngv nyei, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mienh zueiz jienv naaiv nyei mienh, fai dongh ninh mbuo muangx nyei mienh, ninh mbuo haiz nyei mienh, mv daan gorngv ninh mbuo koi ninh mbuo m'zing daaih mangc Ziouv nyei waac, koi m'normh daaih muangx Ziouv nyei waac, mv baac koi ninh mbuo hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo dorh mingh longc yiem ninh mbuo maengc, weic bun ninh mbuo haih zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, weic bun ninh mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei sai-gorx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv zaaic nyei hnamv orqc, yie gorngv taux hnamv zaaic nyei hnamv fai mbuo hnamv tong nyei hnamv fai gorngv hnamv mengh baeqc nyei hnamv. Naaiv gengh aqc duqv bieqc hnyouv gorqv. Lungh ndiev naaic ninh mbuo gorngv taux hnamv joux waac camv jiex, mbuo hiuv duqv nyei haah? Nzung yaac baac ninh mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv camv nyei. Ninh mbuo fiev benx waac-puix orqc, poetry orqc, yaac gorngv taux hnamv nyei jauv camv gorx. Haaix nyungc yaac baac mbuo buatc taux ih zanc mbuo bieqc huox orqc, buatc ninh mbuo naetv jienv hnyouv gorngv taux mv lauh taux hnamv nyei jauv. Da'nyeic hlaax naaiv Meiv Guoqv deic-bung orqc, nduov mienh maaiz ga'naaiv gorngv taux hnamv nyei jauv nor. Biangh la'haaix haaix nyungc baac ninh mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv. Mbuo haih gorngv camv nyungc nyei taux hnamv nyei jauv orqc. Mbuo haih gorngv ziex nyungc nyei, mv baac yie sienx dingc gorngv cuotv liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, dongh oix zoux hnamv mienh nyei gorn. Cuotv liuz Tin-Hungh dongh zoux hnamv, cuotv liuz hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, hiuv duqv gorngv mbuo mengh baeqc taux maaih Tin-Hungh nyei hnamv orqc, mbuo mv haih bieqc hnyouv taux zien hnamv nyei jauv, mbuo yaac mv haih bieqc hnyouv taux hnamv nyei eix leiz. Weic naaiv orqc, se gorngv mbuo gengh maaih hnamv naaic horpc zuqc maaih mbiuv nyei. Mbuo nyei fingx mbuo mv nangc gorngv taux hnamv nyei jauv orqc. Mv baac Tin-Hungh ninh bun cing mbuo gorngv taux hnamv naaic maaih mbiuv naaic hnangv nor nyei. Baulo ninh gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh gorngv a'jang mbuo doqc wuov deix waac, ninh gorngv se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh oix mbuo mengh baeqc hnangv nor. Da'yietv ninh gorngv mengh baeqc Giduc hnamv meih mbuo ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndo. Meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mouz laanh mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Maaih deix yiem mbuo nyei maengc mbuo gorngv yie naaic mv maaih mienh hnamv orqc. Zeiz nyei orqc, baamh mienh nor deix baav mbuo aqc duqv lorz bun mienh hnamv orqc. Mv gunv gorngv mienh zoux haaix nyungc mv ginv hnamv mbuo fai orqc, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic ninh hnamv meih mbuo, ninh zeix meih mbuo cuotv daaih yiem ninh nyei fangx zeiv, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh hnamv meih mbuo. Lengc jeiv se gorngv mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh nyei mienh, ninh gengh hnamv meih mbuo, weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Mv gunv gorngv mv sienx kaux ninh nyei mienh orqc, Tin-Hungh yaac hnamv nyei, weic zuqc Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Mv baac haaix dauh dongh sienx kaux ninh wuov deix benx ninh nyei naamh nyouz. Weic naaiv orqc, mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc naaic mbuo ginv, weic zuqc mbuo ginv sienx Tin-Hungh fai. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux Baulo ninh gorngv oix mbuo hiuv duqv gorngv oix mbuo mengh baeqc gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndo orqc, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang orqc. Mbuo mienh waac maiv dorngx gorngv nyei, hlang baac ndo baac jangv baac maaih leiz gorngv Tin-Hungh naaic nyei hnamv bun taux mbuo naaic, mbuo hnamv maiv zaaic. Hnamv maiv zaaic nyei hnamv orqc. Mv daan hnangv, ninh gorngv ninh oix mbuo mengh baeqc Giduc hnamv mbuo ndongc haaix camv, ndongc, ninh gorngv mbuo hiuv duqv mv nzengc. Mbuo mv maaih hnoi zaah duqv mengh baeqc, mv maaih hnoi hnamv duqv toux orqc. Yie aengx gorngv nzunc mbuox mbuo, Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Maaih deix mbuo yiem mbuo nyei hnyouv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo gorngv Tin-Hungh, mv dauh Tin-Hungh naaiv haaix jangx gorngv mbuo zeix lorqc Tin-Hungh ninh cing-nzengc orqc. Mbuo mv muangx ninh waac, mbuo ninh zuqc mborqv njaaux mbuo orqc, ninh dingc mbuo nyei zuiz. Dingc zuiz naaic mborqv njaaux mbuo hnangv mbuo nyei domh mienh nor, mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo nyei fu'jueiv mv muangx waac, mbuo mborqv njaaux ninh mbuo nyei, weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo orqc, mbuo mv sueih bieqc ninh mbuo zoux. Naaic mv maaih leiz gorngv mbuo mv hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo daaih. Mv baac mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh hnamv, ninh biux mengh ninh nyei hnamv bun taux mbuo, bun ninh siev jienv nyei hnamv orqc, bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo. Mv gunv gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv fai mv zipv Tin-Hungh nyei hnamv orqc, ninh hnamv meih mbuo nyei. Hnangv nor nyei mbuo buatc Tin-Hungh bun mbiungc njiec daaih liemh orqc, longx nyei mienh caux waaic mienh fih hnangv nyei. Mv gunv maaih deix mienh zorqv faanx caengx jienv mv oix bun mbiungc liemh taux ninh mbuo, mv baac mbiungc daaih duih njiec nyei. Mv gunv mbuo nyei ndau yiem haaix, mienh nyei ndau yiem haaix, mbuo biauv yiem haaix, mienh biauv yiem haaix, zoux longx zoux waaic, Tin-Hungh ninh baengh fim nyei hnamv lungh ndiev mienh. Mv baac dongh benx ninh naamh nyouz deix orqc, ninh lengc jeiv nyei orqc, mv deix naaiv dongh caux ninh yiem nyei mienh, ninh hnamv dongh deix. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mbuo hnamv zaaic lorqc. Ninh longx gorngv bun mbuo, yie se daaih gorngv mbuox mbuo hnamv maiv zaaic nyei hnamv. Gorngv taux hnamv maiv zaaic nyei hnamv naaic, yie mv haih dorh haaix nyungc daaih beiv orqc. Liuz ninh dorh nyungc daaih beiv nor, mbuo haaix dauh bieqc hnyouv nyei. Naaiv nor mbuo buatc lorqc, naaiv yietc norm dorngx mbuo mienh nyei waac heuc iPhone nor. Mv nyungc phone naaiv yie hnangv yie gorngv nor, yie hnamv maiv zaaic, hnamv mengh baeqc. Yie mv bieqc hnyouv taux nyungc, yie gorngv maaiz daaih longc hnangv. Weic zuqc yie mv bieqc, yie mv caeqv jiex gu'nyuoz orqc, ninh jaa-sic naaic mv, yie mv caeqv jiex, yie hnamv zaaic orqc. Zoux haaix nyungc orqc, yie zueiz jienv naaiv yie gorngv zatv hnangv, zatv hnangv, muoz-doic yiem ziqc lungh ziqc koiv yaac haiz nyei, haiz mbui taux. Ziqc lungh ziqc koiv caux jienv muoz-doic haih caux gorngv waac. Yiem mbuo naaiv mbuo gorngv yie zatv zatv daaih bun mienh, mienh zueiz jienv ninh mbuo yaac haih buatc taux, ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaic mienh bun fienx daaih mbuo. Zoux haaix nyungc mbuo zatv mbuo naaiv mienh haih buatc yiem ninh mbuo nyei ga'naaiv. Zoux haaix nyungc mbuo yiem naaiv gorngv mienh haih haiz yiem ziqc lungh ziqc koiv, yie hnamv maiv zaaic. Yie mv mengh baeqc nzengc yietc zungv jaa-sic hnangv nor zoux, ga'naaiv fungx faaux gu'nguaaic lungh, gu'nguaaic lungh fungx mingh fienx njiec taux ziex nyungc naaiv jaa-sic naaiv yie mv hiuv duqv hnangv nor zoux oc, hnamv zaaic. Weic zuqc yie hnamv zaaic naaic mv zeiz maaih eix leiz gorngv yie mv hiuv duqv longc. Yie hiuv duqv longc gorngv mienh nyei haaix nyungc naaic yie zatv haih taux nyei naaic haih gaux bun yie. Yie bieqc hnyouv zoqc nyei, hiuv duqv haih longc nyei, gorngv hnangv nor zatv, hnangv nor zoux, hnangv nor bungx nor haih buatc haaix nyungc. Yie haih hoqc duqv hnangv nor daaih liuz yie haih hiuv duqv zoqc nyei, mv baac yie bungx hiuv haih hiuv duqv naaiv oc, yie haih longc nyei. Tin-Hungh nyei hnamv yaac hnangv nor, mbuo hnamv zaaic. Ndongc naaiv ndo, ndongc naaiv jangv, ndongc naaiv ndaauv naaic mbuo hnamv maiv zaaic Tin-Hungh nyei hnamv oc. Mv gunv mbuo mv bieqc hnyouv nzengc hnangv norm cell phone nor, mv baac mbuo bieqc hnyouv gaux daaih haih mbuo haih longc nyei. Liuz Tin-Hungh nyei hnamv yaac hnangv nor, mbuo mv bieqc hnyouv nzengc Tin-Hungh hnamv, mv baac mbuo bieqc hnyouv gaux daaih mbuo haih zieqv, mbuo zieqv duqv gorngv yie zoux zuiz-mienh. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, mv baac yie oc, yie zoux zuiz-mienh. Liuz wuov zuqc hnoi yie zuqc qiemx zuqc ninh nyei njoux en, yie zipv ninh, yie nyiemc nyei zuiz, yie guangc nyei zuiz, yie daaih sienx kaux ninh, sienx kaux ninh duqv yietc liuz maengc weic zuqc Yesu zoux nyei gong, yie zipv ninh nyei en, yie zipv ninh nyei hnamv, yie bieqc hnyouv ndongc naaiv nyei. Liuz yie longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Mbuo qiemx zuqc hnangv nor nyei, mbuo mv, naaiv da'hnangv phone nor oc, da'hnangv phone nor, mbuo haih ginv longc oc. Mbuo haih ginv longc nyei. Maaih ziex diuc jauv oc, weic zuqc mbuo ginv longc. Maaih deix mienh mbuo nqemh jaaix, zeiz lorqc, jaaix gormx fungc aqv. Mbuo ginv mbuo mv longc, norm phone naaic jaaix haic. Maaih deix gorngv, Uv, naaic paan mingh paan nzuonx, yie mv oix longc. Buatc fu'jueiv longc jienv liemh hnaangx zungv nyanc mv baengh orn oc, nyanc hnaangx ziangh hoc maaih bung buoz ndamv jienv ba'gen dapv nzuih, maaih bung buoz mangc jienv naaiv. Yie mv oix longc naaic. Maaih deix gorngv paan mingh paan nzuonx naaic yie mv hiuv duqv oc, yie mv oix ndortv zinh. Mv gunv gorngv weic haaix diuc baac meih mv oix longc fai oc. Meih haih ginv longc nyei. Da'hnangv Tin-Hungh nyei hnamv nor, mv gunv weic haaix diuc baac Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, yie gorngv yie mv zipv ninh nyei hnamv. Yie hnyouv ngaengc, yie mv oix muangx Tin-Hungh waac, yie mv oix ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih hnangv nor nyei, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih nyungc ginv oc. Weic naaiv dauh doix mienh yiem wuov huingx ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo se daaih mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mbuo mv haih bieqc hnyouv nzengc Tin-Hungh hnamv lorqc. Mv baac mbuo haih bieqc hnyouv gaux daaih haih zipv Tin-Hungh nyei hnamv, haih zipv Tin-Hungh nyei en nyei yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv ih ndorm mbuo mangc muonc nyei gorngv taux gorngv, Tin-Hungh naaic zoux hnamv nyei gorn. Mv daan hnangv Tin-Hungh nyei hnamv nyei gorn naaic hnangv nor, Tin-Hungh naaic hnamv gorn naaic ninh hnangv nor hnamv. Naaic ninh nyei mbiuv naaic hnangv nor mbiuv. Mbuo mangc duqv muonc nyei liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo nor hnamv Tin-Hungh, mbuo nor haih laanh hnamv laanh. Mengh nyei Ging-Sou njaaux, mv zeiz gorngv mbuo mienh hnamv cuotv daaih. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn, origin of love. Jiex Ging-Sou ninh gorngv God is love. Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn oc. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh mv hnamv Tin-Hungh, haaix dauh mv hnamv mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac weic zuqc Tin-Hungh naaic hnamv mienh nyei gorn, zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'8 yiemc. Tin-Hungh naaic zoux gorn oc, bun mbuo haih hnamv. Tin-Hungh naaic zoux hnamv nyei gorn oc. Nyungc-nyungc hnamv naaic yiem Tin-Hungh daaih, longx nyei sic yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Sienx Yesu nyei mienh naaic maaih hnangv nor. Haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv gorx-youz, mbuo buatc maaih mbaih duqv horpc nyei. Mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh aqc duqv hnamv gorx-youz nyei. Mbuo hnamv gorx-youz weic zuqc ninh mbuo zoux longx nyei sic bun mbuo hnangv. Maaih mienh hnangv nor. Mv baac se gorngv meih hnamv Tin-Hungh nor, mv gunv gorx-youz hnangv nor meih haih hnamv nyei. Aav dangh yie gorngv mengh hnamv nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 16 yiemc hnangv nor, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh oc, liuz zuqc hnamv mbuo gorx-youz. Weic zuqc naaiv oc, mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh hnangv nor. Mbuo buatc Tin-Hungh naaic zoux hnamv nyei gorn, mv daan hnangv, hnamv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Love is from God oc, love is from God. Maaih zien hnamv se yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv nyei gorx-youz aah, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Gorngv zaangc mbuox mbuo, mv zeiz Tin-Hungh nyei hnamv naaic aqc duqv bun mbuo hnamv mienh nyei. Maaih ziex nyungc mienh oc, da'hnangv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo jiu-baang mienh, mv zeiz Tin-Hungh nyei hnamv liouc cuotv yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv haih hnamv mienh oc. Weic zuqc baamh mienh naaic mbuo mv maaih hnyouv oix hnamv mienh. Mv sienx mbuo baac dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ziangh hoc naaic mbuo hnamv oc. Hnamv naaic weic zuqc mbuo mienh haih zoux haaix nyungc longx nyei bun mbuo. Hnangv nor hnangv, mbuo mv maaih gorngv hnamv naaic baeqc baeqc nyei hnamv. Yie longc mv dauh auv nor, mangc gaax longc mv dauh auv daaih haih tengx duqv haaix nyungc yie. Mangc gaax ninh haih tengx yie zornc haaix nyungc mienh seix, haih zoux haaix nyungc mienh seix, mangc gaax haih tengx duqv haaix nyungc yie. Mangc gaax haaix nor tengx duqv haaix nyungc nyei hmuangv doic. Mangc gaax haaix nor tengx duqv nyei jaa. Ninh mbuo naaic hnangv nor hnamv taux hnangv oc. Mv zeiz gorngv mv dauh mienh yie longc ninh weic zuqc yie hnamv ninh. Yie longc mv dauh mienh weic zuqc yie caux ninh fu-sux Tin-Hungh. Mv zeiz dongh naaic oc. Ninh gorngv mbuo haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Ging-Sou gorngv mingh gorngv daaih, gorngv mingh gorngv daaih, Tin-Hungh naaic hnamv mienh nyei gorn. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh se daaih hnamv mienh oc. Weic naaiv gorn oc, zoux Tin-Hungh naaic zoux hnamv mienh nyei gorn. Weic naaiv yie njaaux se gorngv haaix dauh hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo naaic jienv jiex yiem mbuo nyei jaa, jienv jiex yiem mbuo hmuangv doic, jienv jiex yiem mbuo jiu-baang naaic, hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor nyungc-nyungc sung aqv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv haaix dauh hnamv Tin-Hungh nor, ninh mbuo haih benx kuv jiu-baang nyei mienh. Haaix dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, haih benx kuv nqox nyei mienh. Haaix dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh haih benx kuv auv nyei mienh. Haaix dauh hnamv Tin-Hungh oc, benx kuv fu'jueiv nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh nor, mv gunv mbuo ndongc haaix njaaux, ndongc haaix mborqv, ninh mbuo mv haih. Mv gunv mbuo ndongc haaix kuinx, ndongc haaix donv, ndongc haaix gorngv haeqv, ninh mbuo mv haih benx kuv nqox kuv auv nyei mienh. Mv gunv mbuo gorngv haeqv duqv caamx baav nyei, mv baac mv haih gorngv haeqv duqv mienh yietc liuz. Mienh ganh zuqc ginv oc, hnamv naaic. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic zoux haaix nyungc hnamv mbuo, hnangv nor mbuo hnamv taux oc. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Hnangv naaic mbuo zuiz-mienh, mbuo ndongc naaiv waaic, ndongc naaiv orqv, zoux haaix nyungc Tin-Hungh hnamv mbuo? Tin-Hungh naaic ninh korv-lienh gorx mbuo. Yiem E^fe^so Sou 2 zaang 4 yiemc taux 5 yiemc gorngv, mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc daaih, caux nangh daaih oc, ziangh jienv weic mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Weic ninh nyei en nyei, mv zeiz mbuo zic duqv bietv duqv. Tin-Hungh gengh baeqc baeqc bun mbuo. Weic naaiv mbuo nyei hnamv bun mienh mv zeiz mienh zic duqv, mv zeiz mienh bietv duqv, mv zeiz gorngv mienh zoux longx bun mbuo, mbuo hnamv mienh oc. Maaih deix mienh hnangv nor, zorngv dauh mienh longx bun yie nor, yie hnamv i douc ninh. Mv longx bun yie nor, nzorng i douc ninh. Baamh mienh nyei hnyouv hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv naaic, mv gunv gorngv mienh zic duqv fai mv zic duqv duqv naaic mv zeiz. Mbuo hnamv naaic weic Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv yiem yie mbuo jiu-baang mbuo gorngv taux mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo zoux nyungc-nyungc naaic, Tin-Hungh ninh baengh fim, Tin-Hungh nyungc-nyungc fih hnangv nyei. Mv zeiz hnangv maaih deix mienh oc, buatc benx nyei mienh oc, mbuo buatc nzuonx seix buatc zoux ganh nyungc. Mienh jomc mienh buatc nzuonx seix zoux ganh nyungc. Mv zeiz hnangv nor. Butv-zoih mienh nor buatc oix zoux ba'ziex nzunc sueih binc ninh mbuo zoux benx leiz. Mienh jomc mienh mbuo mangc mangc mv mangc duqv nyei. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei hnamv oc. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mv gunv haaix dauh mienh, haaix nzangc mienh, haaix nyungc mienh fih hnangv nyei. Yie ganh nyei hmuangv doic fih hnangv nyei, mbuo ganh nyei hmuangv doic fih hnangv nyei, zoux fih hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh naaic ninh hnamv mbuo ndongc haaix ndaauv ndongc haaix jangv mbuo hnamv zaaic oc. Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo, ninh bun cing ninh hnamv mbuo dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc Giduc daic weic mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, mv zeiz aqv. Dongh mbuo zoux zuiz ziangh hoc, dongh mbuo leih go Tin-Hungh ziangh hoc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh dauh Dorn ceix bun mbuo. Mv baac dongh mbuo nyei hnyouv fingv jiez daaih, dongh Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'zing wuov ziangh hoc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziangh hoc naaic, ninh hnamv mbuo, ninh benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv hnangv nor nyei, hnangv dorn-faix dingx laaih mingh nor, dorn-faix mingh leih go gorx mv baac die corc hnamv nyei lorqc. Mv baac gengh a'hneiv gorx dorn-faix nzuonx daaih nyei ziangh hoc. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh naaic ninh biux mengh ninh nyei hnamv oc, bun taux mbuo mangc duqv cing nyei. Hnamv naaic zuqc maaih mbiuv, hnamv naaic zuqc maaih biux mengh. Weic naaiv mbuo mienh nyei fingx mbuo gorngv, yie gorngv cuotv naaic. Se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh gox mbaan, mbuo gorngv cuotv bun mbuo nyei fu'jueiv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nor, mbuo buangh zuqc nyei sic gengh kouv nyei, gengh aqc nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc zorngv mbuo mv haih gorngv cuotv Tin-Hungh, mbuo hnamv ninh mbuo, ninh mbuo nyei seix naaic ninh mbuo yietc liuz laaic duqv mbuo mv hnamv ninh mbuo, laaic duqv mbuo mv a'hneiv ninh mbuo. Tin-Hungh zoux nyungc zeiv oc, mbuo jangx duqv haic, Yesu zienx wuom nyei leiz coc, Tin-Hungh bun qiex cuotv daaih oc, bun norqc njiec daaih hnangv Singx Lingh nor. Liuz Tin-Hungh bun qiex ninh gorngv, naaiv yie nyei dorn-hnamv, yie gengh a'hneiv haic ninh. Tin-Hungh zungv hnangv nor gorngv nyei oc. Se gorngv mbuo a'hneiv naaic, mbuo mv gorngv cuotv, mbuo fungc haih gorngv cuotv. Mbuo nyei nzuih naaiv haaix nyungc mv horpc zuqc gorngv, mbuo zungv haih gorngv duqv cuotv nyei. Longx nyei sic gorngv mbuox mbuo nyei fu'jueiv, yie hnamv meih, yie a'hneiv meih, yie laengz zingh meih, yie a'hneiv meih zoux nyei fu'jueiv, mbuo fungc gorngv cuotv oc. Se gorngv gorngv cuotv nyei mienh oc, ninh mbuo ndortv mbuo ganh nyei maengc. Janx nyei waac gorngv ninh mbuo rob ninh mbuo ganh oc, Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo doqc Loz-Ging Sou nyei mienh oc, mouz laanh mienh zoux domh mienh nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv cuotv nzengc mv deix waac. Yiem loz-ngaengc waac mienh mbuo jangx duqv, ninh mbuo lamh nzuonx seix heuc ninh mbuo dorn cuotv daaih gorngv, Dorn aac, yie hnamv meih. Heuc ninh mbuo fun cuotv daaih gorngv, Fun aac, yie hnamv meih. Yie oix meih gan longx Tin-Hungh, yie oix meih gan longx Tin-Hungh. Mv maaih gorngv taux paaiv zinh nyaanh. Mbuo mienh zinh ndaangc mbuo zaangc zienh mbuo mv hiuv duqv, mbuo nzuonx seix mbuo siou jienv mbuo nyei zinh nyaanh, nzauh jienv mbuo fu'jueiv goux mbuo. Liuz mbuo nzuonx seix haaix dauh liouh jienv nor goux nor, mbuo hnangv nor liouh jienv naaic. Nzuonx seix mbuo paaiv dongh deix waac bun ninh mbuo gorngv nyei nyaanh bun haaix dauh haaix dauh. Mbuo ndortv camv gorx weic zuqc mbuo sienx dorngc nyei oc. Mbuo nzuonx seix qiex dangx naaic, mbuo horpc zuqc gorngv jaaix jiex nyei waac gorngv taux mbuox mbuo gorngv, Yie nzuonx seix aac, meih oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Maaih deix naaic ninh mbuo mv gan longx Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc mv baac meih qiex dangx nyei waac naaic ninh mbuo muangx gorngv meih mv fungc aqv. Maaih ziex dauh naaic, yie gorngv nor, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Janx naaic hnangv nor. Maaih i hmuangv janx yiem ndau naaiv ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo naaic mv oix muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo nzorng gorngv Tin-Hungh oc. Mv baac maaih buonc mienh sienx Tin-Hungh daaih longx nyei daic mingh, ninh mbuo oix mingh deix mienh nzuonx seix jauv. Mingh taux nzuonx seix jauv oc, liuz deix mienh daic nor gorngv, yie nzuonx seix naaic mv dungx gorngv taux haaix nyungc, gorngv taux kuv fienx hnangv. Liuz dauh mienh daic liuz ninh zunh kuv fienx oc, liuz deix i hmuangv taux daaih haiz kuv fienx. Haiz kuv fienx liuz zuqc sienx Tin-Hungh oc. Ninh sienx Tin-Hungh daaih yietc kang jiex kang, ninh mbuo taux daaih ih zanc mbuo buatc taux haaix zanc naaic baac mbuo buatc ninh mbuo maaih hnyouv gorngv fu-sux mienh oc. Mienh nzuonx seix haaix dauh zouv hnaangx? Janx nyei jiu-baang naaic mv zeiz hnangv mbuo mienh oc. Mbuo nyei mienh nzuonx seix mbuo ganh zuqc zouv uix mbuo mienh oc, mv zeiz. Janx nyei mienh naaic ninh mbuo jiu-baang hnangv nor, ninh mbuo nzuonx seix ninh mbuo maaih nzauh gorngv oc. Liuz jiu-baang mienh zouv daaih tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo nyanc mv donx hnaangx. Liuz haaix dauh dongh gunv goux dongh ninh mbuo zouv hnaangx yiem janx jiu-baang dongh mv deix dauh. Ninh mbuo nyei die mingh taux mienh nzuonx seix duqv sienx kaux Tin-Hungh daaih, jangx taux Tin-Hungh en zingh weic zuqc maaih mienh daaih muangx kaux kuv fienx. Mbuo mienh hnangv nor, mbuo bieqc hnyouv dorngc, mbuo longc dorngc hmien yiem dorngx dorngx. Tin-Hungh ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv oc, nyungc hnamv naaiv ninh gorngv ninh biux mengh cuotv daaih zoux nyei sic hnangv nor. Mbuo hnamv naaic mbuo zuqc biux mengh cuotv daaih, mbuo zuqc gorngv cuotv daaih, zuqc zoux cuotv daaih, doix-diuc taux mbuo zoux nyei sic nyei. Mv zeiz gorngv, yie hnamv meih oc dorn aac, yie hnamv meih oc sieqv, yie hnamv meih, zoux nyei doix-dekc taux meih gorngv nyei yaac mv zeiz. Hnangv nor yaac benx beih zaqc hnyouv njuotv mi'aqv. Mv baac mbuo gorngv nyei zuqc doix-diuc dongh mbuo zoux nyei. Maaih camv nyei mbuo zoux nyei oc, mv baac mbuo mv gorngv cuotv. Yie maaih ziex dauh doic oc, ninh mbuo gox nzengc nzuonx seix, mbuo hiuv duqv nyei, hiuv nyei. Ninh mbuo naaic benx mbuo nyei deic-bung naaic nor, mbuo mangc taux nor gengh benx haaix nyungc ga'baac nyungc-nyungc maaih nzengc nyei mienh aqv. Nyungc-nyungc maaih nzengc mv baac ninh mbuo gorngv mbuox yie haaix nyungc nyei, yietc nyungc ndortv naaic ninh mbuo feix duqv ninh die gorngv mbuox yie gorngv, Dorn aac, yie a'hneiv meih. Yie maaih dauh doic nor, ninh gorngv ninh mun hnyouv gorx, maaih nzunc ninh faaux mingh baaux nzung. Baaux nzung njiec daaih ninh gorngv ninh die gorngv mbuox ninh oc, Yie meih baaux naaic yaauc deix lorqc, mv baac mv ndongc dongh wuov zien baaux dauh aac. Feix duqv zien baaux dauh daaih baaux naaic yaauc gauh lorqc. Ninh gorngv yiem naaic daaih ninh ndortv hnyouv gorx yiem ninh maengc, ninh yaac mv naaic jiex ninh die hnangv haaix nor. Ninh die yaac mv buang jiex ninh waac gorngv jiex ninh. Ninh gorngv ninh die nzuonx seix mi'aqv, mv gorngv jiex nyungc longx nyei bun ninh. Ninh jangx taux ninh die naaic mv maaih nyungc gorngv taux gorngv longx nyei sic bun ninh. Nuqv taux nyei maengc oc, nyei fu'jueiv naaic jangx taux nyungc, ziex nzunc mbuo zoux longx nyei sic bun oc, biux mengh taux, biux mengh taux longx nyei. Mv baac nzunc baav mbuo mv gorngv taux, mbuo jangx duqv nyungc. Yie hnamv gaax mbuo, mbuo nzuonx taux mbuo jangx taux meih domh mienh oc, mbuo gox baan, meih die meih maa mbuo zoux nyei sic maaih ziex nyungc biux mengh hnamv nyei. Mv baac ninh mbuo gorngv joux waac mbuox meih oc, njaaux nzunc meih. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, ninh dorng jaa, ninh die mbuo mv haih njaaux, njaaux joux waac ninh, ninh yietc liuz mv haih la'kuqv joux waac, dorh joux waac daaih ziangh jienv yiem ninh maengc. Jienv nyei, naaiv zuqc maaih biux mengh oc. Tin-Hungh naaic ninh hnamv naaic ninh biux mengh taux ninh hnamv yiem ninh nyei Dorn, ninh biux mengh taux yiem ninh gorngv nyei waac, yiem biux mengh taux ninh zoux nyei sic. Naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh hnamv nyei mienh, object of love. Tin-Hungh hnamv nyei mienh oc, Tin-Hungh hnamv haaix nyungc? Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh Dorn ceix bun mbuo oc. Hnamv naaic Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, mv zeiz hnamv mbuo Iu-Mienh hnangv, hnamv fingx-fingx mienh. Mbuo mienh mbuo piatv camv gorqv, mbuo zoux haaix nyungc mbuo gorngv mbuo zoux tengx mienh, zoux tengx mienh hnangv. Mbuo nyei nor mingh zunh kuv fienx naaic gorngv tengx mbuo mienh hnangv. Tin-Hungh naaic ninh hnamv lungh ndiev mienh, hnamv fingx-fingx mienh, hnamv nzangc-nzangc mienh, hnamv nyungc-nyungc mienh, hnamv gox-gox lunx-lunx, hnamv norm-norm dorngx nyei mienh, mv gunv sienx fai mv sienx ninh hnamv nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv gaengh zipv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac hnamv ninh mbuo nyei. Zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh yaac hnamv nyei. Weic naaiv mbuo mv daan gorngv kungx tengx mbuo ganh nyei mienh nyei fingx hnangv. Mbuo zuqc hiuv duqv haih tengx dieh norm fingx nyei mienh. Weic naaiv mbuo buatc nyei muoc mbuo, ninh mbuo zieqv duqv naaic oc, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Mv zeiz gorngv kungx hnamv mbuo Iu-Mienh hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux ninh hnamv mbuo ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndo, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix nyei nor camv. Mbuo naaic hnamv zaaic oc. Weic naaiv yie daaih gorngv hnamv zaaic nyei hnamv. Mv baac Tin-Hungh ninh bun cing ninh hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz ziangh hoc. Nzunc baav yie bueix njormh oc, yie hnamv taux Tin-Hungh naaic zoux haaix nyungc hnamv yie oc. Yiem Paa^maa deic-bung cuotv seix daaih, deic-bung naaic gengh lomc hnangv. Mienh liemh lui-houx zungv mv maaih zuqv, liemh heh zungv mv maaih daaih. Zoux haaix nyungc ninh goiv goux jienv yie, maaih ziex dauh mienh butv baengc daic nzengc, maaih ziex nyungc daic nzengc. Zoux haaix nyungc ninh goiv ken jienv yietc kang jiex kang, bieqc kang dorngx, bieqc taux yietc kang dorngx, ken jienv kang taux naaiv daaih, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih corc aengx bun yie hiuv duqv Tin-Hungh naaic, zoux haaix nyungc hnangv nor? Maaih ziex dauh zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh, maaih ziex dauh ngaengc Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh nyei hnamv ndongc naaiv longx bun yie? Yie gengh mv zic duqv, mv bietv duqv bueix jienv naaic hnamv nor. Jangx zuqc bueix jienv coux mau, jangx taux zinh ndaangc bueix daatv nyei ziangh hoc. Jangx jienv maaih heh daqc, jangx zuqc zinh ndaangc gorngv ganh nziem ndorngv zorqv nqo laic nyei ziangh hoc. Maaih lui-houx zuqv jangx zuqc zinh ndaangc oc, mbuo yietc hnyangx duqv deix lui-houx hnangv. Jangx zuqc Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh zoux haaix nyungc ndongc naaic hnamv mbuo, hnamv zaaic oc, hnamv mengh baeqc oc. Zoux haaix nyungc hnangv nor Tin-Hungh en ndongc naaic longx. Zorqv Tin-Hungh en ndongc naaiv longx nor, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv zuqc buangh zuqc kouv naanc, naanc zingh, zuqc kouv naanc, zuqc daic, zuqc mienh hoic, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv bun Tin-Hungh hnamv. Lomaa Sou 8 zaang 39 yiemc, Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv. Mv zeiz gorngv mbuo zoux daaih liuz Tin-Hungh hnamv, mv zoux Tin-Hungh hnamv nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo weic zuqc ninh ginv hnamv meih mbuo. Hnangv nor naaic, mienh ndongc naaiv hnamv naaic hnangv haaix nor oc, mbuo hnangv nor zoux. Maaih deix mienh mbuo zien duqv jangx mbuo haiz taux naaiv oc. Ndaam mengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv zien duqv Tin-Hungh en zingh nor, buatc Tin-Hungh ndongc naaiv longx, ninh en ndongc naaiv longx, jaav zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz laaic duqv Tin-Hungh nyei en gauh longx bun ninh mbuo. Lomaa Sou 5 zaang maaih mienh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx, yie jaav zoux waaic jienv mingh nor, daaih Tin-Hungh nyei en jaav ndaauv bun yie jaav camv. Baulo gorngv, maiv haih hnangv naaic nor, zungv maiv haih hnamv taux Tin-Hungh nyei en longx naaic bun mbuo gauh fatv zieqv duqv. Mbuo mv hiuv duqv, maaih fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv lorqc. Gorngv taux Tin-Hungh en, mbuo mv hiuv duqv mbuo maaih fu'jueiv oc. Dorh fu'jueiv naaic maiv zeiz hungh hec. Yie mv zuqc yungz oc. Yie zungv mv zuqc jiez sin lungh muonz zanc bueix njormh maiv ziouc hoc. Nyei fu'jueiv nyie nyiemv lorqc, yie deix zoux mv haiz, bueix jienv deix mv dongz nyei, yie haiz lorqc mv dongz. Meih zuqc jiez sin mingh mangc, jiez sin mingh dorh, jiez sin mingh zoux ziex nyungc. Mv daan gorngv yungz oix zuqc paaix zorqv daaih. Nyungc-nyungc oc, nzunc baav mbuo ngorc jienv maiv nyanc, mbuo zungv bun fu'jueiv nyanc, weic zuqc mbuo hnamv gorngv ninh mbuo oc. Ninh mbuo hlo daaih ni oc. Hlo daaih mbuo gorngv heuc ninh mbuo mv duqv zoux nyei, ninh mbuo zoux doix-dekc, mbuo heuc mv duqv zoux nyei. Mbuo gorngv heuc ninh mbuo mv duqv gorngv nyei, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo yietc mouz se gorngv naaic. Mbuo hnangv nor, o, nyei dauh fu'jueiv naaiv longx gorx, hiuv duqv en zingh gorx mv fungc aqv. Yie a'hneiv gorx ninh mv fungc aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, mv zeiz hnangv nor lorqc. Mbuo hnyouv ndutv nzengc, hnyouv mun gorx mv fungc aqv. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv naaic, mv maaih hnyouv haih orn duqv mbuo nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo buatc taux naaiv ndongc naaiv kouv oc. Ndaauv muonz ndaauv se mv duqv bueix njormh jiez sin daaih dorh ndongc naaiv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc nzuonx daaih, ninh hnamv ndongc naaiv mbuo. Mbuo zoux nyei sic mbuo doix-dekc taux ninh, mbuo mv zieqv duqv. Tin-Hungh ninh zungv oix zuqc bun ninh Dorn daaih daic weic zuiz oc. Mv baac mbuo corc haih baamz jienv zuiz mingh, mbuo gengh mv zieqv duqv ninh en zingh naaic. Ninh dingc mbuo, bun mbuo ndortv deic nyuoqc naaic gengh puix duqv, gengh horpc duqv, gengh zic duqv duqv aqv. Naaic hnangv nor nyei, weic zuqc ninh baengh fim ndongc naaiv aqv. Ging-Sou ninh gorngv, yiem da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 9 yiemc taux 10 gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun cing ninh hnamv mbuo. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic mbuo. Ninh gorngv haaix dauh sienx kaux ninh Dorn oc, duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv naaic hnangv nor. Mv zeiz Tin-Hungh, mv zeiz gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Ninh hnamv mbuo, ninh paaiv ninh Dorn Yesu Giduc daaih njoux mbuo. Ndongc naaiv nyei hnamv naaic mbuo hnamv zieqv mv duqv oc. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc naaic yie faix yiem mbuo mienh deic-bung hlo daaih. Yie buatc nyei doic oc, nyei doic zoux nyei sic ziex nzunc nyei nyaiv gorx, yie mv haih caux ninh mbuo sipv jienv deix ninh mbuo. Nyei doic maaih dauh doic naaic ninh auv naaic mv zuqc koi jiex gaengh. Bieqc cie cuotv cie naaic auv mv zuqc koi jiex. Mv zeiz gorngv weic zuqc ninh auv naaic mau maiv qaqv, mv baac weic zuqc ninh hnamv ninh auv biux mengh. Ninh auv gengh taux wuov zueiz jienv ninh koi daaih, bieqc cie ninh koi, cuotv cie ninh koi. Mv daan ninh zoux nyei fangx bun yie mangc taux hnangv, ninh gorngv yaac fih hnangv, ninh zoux nyei sic yaac fih hnangv, yie gengh mangc taux hnangv nor. Yie norm norm dorngx yie mangc jienv, yie nzunc baav yie laaic duqv gorngv koi cie mienh mangc jienv daaih ninh zoux nyungc zeiv daaih bun mienh mangc fai mv zeiz oc. Yie haaix ndaauv baac ninh gorngv waac bun ninh auv ninh qiex longx, ninh zoux nyei sic bun ninh auv yaac gengh longx nyei, gengh ninh taaih ninh auv, gengh hnamv ninh auv hnangv Ging-Sou njaaux taux nor. Ninh zoux nyungc-nyungc daaih hnangv nor. Yie buatc yie nyaiv nyei, mv baac yie naaiv mingh yie lauh lauh mingh taux ninh mbuo laangz naaic, ndongc haaix go yie mingh mangc taux ninh, yietc hnyangx zoqc zoqc yie heuc nzunc ninh mbuox ninh laengz zingh ninh zoux nyei nyungc-nyungc. Fangx hnangv nor. Liuz yie jangx zuqc maaih nzunc yie niouv jienv cie taux ninh biauv daaih, go nyei oc, mingh taux naaiv, taux ninh biauv daaih liuz, ninh zoqc a'hneiv gorx, yie lorz mv buatc ninh biauv, cuotv daaih tengx nanv buoz liuz, mengh gaengh cuotv cie. Ninh daaih yietv nanv buoz liuz fongv yie mingh gorngv, Hei, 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 mi'aqv, mingh koi gaengh. Yie daaih nyaiv gorx, zoux jiex, mv baac weic zuqc ninh hnangv naaiv gorngv gorx mingh koi. Yie gorngv yiem mbuo mienh nyei fingx koi gaengh, dauh mienh nzauh jienv mienh gorngv, Ov, naaic mbuo nyei auv naaic gengh liemh gaengh aqv, mv maaih buonv-zeic koi. Mbuo nzauh jienv mienh hnangv nor gorngv oc, liemh mv zoux bun cing, mbuo mv koi nor. Se gorngv meih gorngv meih koi nyei, yiem naaic gaengh diuh nyungc meih yaac koi nyei. Meih yaac gorngv meih yaac zoux nyungc-nyungc biux mengh hnamv naaic mv dorngc oc, longx gorngv mv fungc aqv. Maaih haaix dauh auv mv oix nqox biux mengh nyungc-nyungc hnamv? Mv maaih oc. Se gorngv meih koi nyei, meih gorngv nyei, meih zoux nyei nyungc-nyungc fih hnangv nzengc. Mv dauh janx njaaux nyungc longx nyei bun yie oc, ninh zoux nyei naaic benx mbiuv nyei jauv bun mbuo mangc taux naaic. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux mv daan hnangv oc, Tin-Hungh naaic ninh hnamv naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei, mv zeiz gorngv mbuo hnamv nyei, Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Ninh hnamv, ninh biux mengh hnamv liuz, mbuo haih biux mengh taux hnamv nyei jauv bun taux Tin-Hungh, bun taux mienh. Naaiv naaic yie ganh naaic piatv camv gauh lorqc. Mv zeiz gorngv mbuox taux mbuo hnangv naaiv naaic, bun taux yie ganh oc, nzunc nzunc yie njaaux taux naaic bun taux yie ganh. Nor maaih ziex nzunc oc, yie mv la'kuqv jangx taux, yie haaix jangx la'kuqv mi'aqv nyei. Mv baac nzunc baav yie hnangv bueix njormh nor, corc yie hnamv taux mv maaih meix nor yie hnangv naaiv zoux oc. Nor yie nyei hnyouv gauh hnyouv ndaauv, gauh hnyouv longx. Hnangv wuov muoz yie mbuo nyienz nzung nor, nor nzutc baav ninh nyienz donc fai nyienz dorngc fai nyienz haaix nor, yie mangc deix ninh naaiv, meih hnangv naaiv nyienz dorngc. Hnyouv mv ndaauv yie aqv oc. Mv baac ninh mv maaih ninh daaih nor baaux nzung nqaai nor hnangv zinh ndaangc nor, maeqc mbeux mbui daaih nor wuov dauh mbui deix hnangv nor, liuz gorngv, Ov, ninh nyienz naaic jienv nyei. Yie gorngv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei auv mbuo nqox baac nzuonx daaih hnoi-hnoi buatc zueiz jienv naaic, mbuo mv guen mv goux, mbuo yaac mv biux mengh hnamv. Mv baac maaih hnoi mbuo mv buatc nor, mbuo hiuv duqv oc. Corc mbuo mv maaih hiuv duqv nor mbuo naaic maah, nyei janx-doic maaih ziex dauh ndortv ninh mbuo auv, ndortv ninh mbuo nqox deix oc, feix duqv. Tin-Hungh nyei hnamv oc, oix zuqc maaih biuv. Da'faam nyungc oc, the act of God's love, maaih zuqc maaih biuv nyei. Tin-Hungh nyei hnamv naaic da'yietv nyungc benx siev oc, sacrificial. Oix zuqc maaih siev nyei hnamv oc, mbuo hnamv naaic hnangv nor. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo siev ninh nyei Dorn, hnangv nor meih hnamv naaic maaih haaix nyungc siev oc. Gorngv taux naaiv jiex gorngv mbuox mbuo mbuoqc horngh sic, maaih dauh mienh ninh gorngv, Yie gox aqv. Yie nzuonx seix aqv. Yie mv haih dorh haaix nyungc caux yie mingh. Yie maaih nyei, nyei fu'jueiv yie bun nyei, mv baac yie oix siev jienv deix nyei zinh nyaanh weic Tin-Hungh. Yie mv haih dorh mingh, mv baac yie haih fungx mingh ndaangc. Weic zuqc zoux Tin-Hungh gong, Ging-Sou ninh gorngv, Yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh nyei mbuox zungv ndortv, yie siev jienv mingh. Hnangv nor yie maaih aqv, 95,000, bun mbuo mingh longc haaix nyungc baac weic Tin-Hungh nyei gong, bun Tin-Hungh mbuox haih jangv jienv mingh. Hnangv nor fongc horc daaih. Zinh ndaangc lauh deix maaih dauh mienh gorngv, Yie maaih biauv camv norm nyei, yie mv hiuv duqv yie gox oc, haaix zanc ziangh duqv taux zanc, nyei biauv yie fongc horc bun mbuo, bun jiu-baang, mbuo maaic daaih zoux Tin-Hungh gong. Mbuo maaic daaih mbuo buatc mbuo zorc ziex nyungc siang nyei, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Maaih deix ninh hnamv zaaic oc, nzuonx seix mv haih dorh mingh. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ndamv, zorqv ndunh nyaanh daav jienv meih nzuih oc, bun meih nzuih jaaix deix mingh oc. Maaih deix mienh ih zanc nzuonx seix taux hnangv nor, dangh jienv ninh jiem-limc fai dangh jienv jiem-mbu'ndongx nzaeng, hiuv duqv gorngv dorh deix daaih fungx ndaangc bun Tin-Hungh, zoux weic longc Tin-Hungh gong. Maaih deix naaic gengh hnamv zaaic nyei. Yie gorngv naaiv zaqc yie mbuox mbuo weic zuqc maaih hnoi mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien oc, mbuo feix duqv, feix duqv mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ging-Sou gorngv yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh nyei mbuox mbuo zungv ndortv oc. Mbuo feix duqv dauh mienh zunh doz mienh gorngv mbuox yie naaic, laaic ninh, yie mbuo laaic duqv gorngv ninh oix longc yie mbuo nyaanh daaih cingx hnangv nor gorngv heuc mbuo fongc horc, mv zeiz oc, maanc toix bun daaih mingh siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yesu gorngv mbuo nyei ga'naaiv jaaix yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Mbuo oix zoux naaic hnangv nor maah, mbuo mv zuqc nzauh taux, se gorngv mbuo bun nzengc Tin-Hungh naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux janx-zaqc nimc, mbiauh loc ngaanc, nzauh taux mienh zorqv nyei jauv, mv zuqc nzauh taux haaix nyungc oc. Mv zuqc maaih mienh mangc biauv nyei. Da'hnangv nyei maa mbuo mingh nor, maaih haaix dauh zuqc mangc haaix nyungc oc. Maaih deix nor mv haih mingh haaix ndau. Daaih naaiv mbuoqc zaangc zorqv maaih dauh zuqc yiem biauv zuov jienv, weic zuqc ninh mbuo jaaix ga'naaiv yiem wuov oc. Yie gorngv eix leiz hnangv nor, hnamv naaic zuqc maaih siev. Naaiv benx zaqc gorngv bun mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo siev jaaix jiex nyei. Ninh mv zuqc bun ninh Dorn, ninh gorngv bun diuh nyungc duqv nyei, mv baac ninh bun ninh Dorn dongh jaaix jiex Yesu Giduc bun mbuo. Naaiv mbuo mv baac dorngx gorngv nyei. Gorngv taux hnamv caux siev naaic, da'nyeic nyungc hnamv naaic oix zuqc mv bangc taux mbuo zoux nyei sic, unconditional. Hnamv naaic oc, Tin-Hungh nyei hnamv naaic zuqc unconditional bun taux mbuo. Lomaa Sou ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh nyei hnamv. Mv zeiz gorngv yie hnamv meih weic zuqc meih zoux longx nyei sic bun yie nyei. Yiem mbuo jiu-baang ninh gengh zoux longx nyei oc. Weic naaiv mbuo fongc horc naaic yie mv hiuv duqv nyungc mbuo fongc horc. Mv maaih haaix dauh gorngv haaix dauh fongc horc, haaix dauh naaic haaix dauh hiuv duqv. Janx nduov siou nyaanh dauh janx hiuv duqv hnangv. Ninh mbuo bun zeiv daaih nor, weic naaic haaix nyungc mv bun yie gauh hnamv haaix dauh. Maaih dauh mienh naaic ninh mbuo zoux nyei sic bun yie gauh hnamv fai maaih dauh zoux sic naaic bun yie gauh hnamv, mv maaih haaix nyungc oc. Oix zuqc baengh fim nyei, mv mangc taux haaix dauh hmien, bieqc fai cuotv fai zuqv fai zorng fai nzueic fai jaaix fai jiemc fai, mv maaih haaix nyungc bun taux haaix nyungc bun mbuo jiu-baang gorngv, o, mv dauh mienh naaiv ninh jienv haic bun mbuo, mv dauh mienh mv jienv. Mv zeiz oc. Mouz laanh mienh jienv bun Tin-Hungh, weic naaiv jienv mbuo bun jiu-baang. Mouz laanh mienh Tin-Hungh hnamv, weic naaiv Tin-Hungh nyei mienh zuqc hnamv. Naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei hnamv naaic zuqc mv bangc taux mbuo zoux nyei sic, mv bangc kaux mienh zoux nyei sic oc. Yie gox jienv mingh gauh bieqc hnyouv deix oc. Zinh ndaangc mbuo longc auv mbuo gorngv, o, daaih auv hnangv naaiv tengx duqv haaix nyungc yie. Ih zanc naaic mv zeiz gorngv daaih auv hnangv naaiv tengx duqv haaix nyungc yie lorqc. Mangc gaax mbuo hnangv naaiv tengx duqv mbuo nyei auv. Mangc gaax mbuo hnangv naaiv zoux daaih haih benx mbuo nyei jaa, hnangv naaiv fu-sux ninh. Mv zeiz gorngv mangc gaax dauh auv hnangv naaiv tengx duqv mbuo fai dauh nqox hnangv naaiv tengx duqv mbuo. Longc daaih nor mangc gaax hnangv naaiv tengx mbuo oc. Mbuo mienh nyei fingx naaic hnangv nor. Yie maaih dauh muoz-doic nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sieqv longc nqox naaic hnangv nor, i diuc jauv hnangv, mv hopv diuv mv buov mbiaatc oc, mv ndouv zinh nor, naaic benx longx nyei mienh aqv. Longc duqv yie gorngv hnangv nor meih sienx Tin-Hungh mienh niaa, oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh. Meih mv hiuv duqv mv nzauh taux gorngv ninh mbuo mv hnamv meih sieqv. Ninh mbuo gorngv, se gorngv deix mv zoux liuz nor daaih benx longx nyei mienh lorqc. Daaih ei jienv loz-hnoi ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh gorngv hnangv nor mangc taux mienh nyei jauv. Liuz naaic gaax yie hnangv nor hnamv taux. Yie gorngv hnamv nyei jauv, hnamv Tin-Hungh oc, oix mangc gaax dauh mienh gengh hnamv Tin-Hungh nyei. Se gorngv dauh mienh hnamv Tin-Hungh naaic, jiemc butv zoih naaic mv jienv oc. Ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv meih fu'jueiv, hnamv meih dorn, hnamv meih sieqv. Mbuo dorh kouv gorx, ziex laaic lauh bun mienh mingh longc, bun zoux mienh nyaam, zoux mienh weiv naaic, ninh mv hnamv naaic, mbuo hnangv naaiv hnamv oc. Hnamv duqv zaic oc. Naaiv Tin-Hungh nyei hnamv naaic zuqc mv maaih bangc taux mbuo zoux nyei. Zien yaac mv daan hnangv, Tin-Hungh nyei hnamv naaic oix zuqc hnamv duqv zuqc. Maaih mienh yiem mbuo jiu-baang oc, sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc hnamv nyei jauv. Ninh mbuo laaic duqv gorngv hnamv naaic waaic nyei jauv oix daaih hnamv nzengc. Mv zuqc nyei jauv oix daaih hnamv nzengc, mbuo zuqc hnamv mienh. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv doqc Ging-Sou nyei mienh oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'luoqc yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic. Kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'luoqc yiemc oc. Hnamv mienh maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz. Se gorngv meih gengh hnamv yie nor, dongh mienh zoux zuqc nyei jauv meih a'hneiv naaic, zoux waaic jauv meih zuqc mingh gorngv mbuox ninh naaic dorngc nyei sic. Yie hnamv zaaic maaih deix mienh gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo hmuangv doic oc. Mv baac liuz zoux waaic jauv oc, hungx jienv ndortv deic nyuoqc nyei jauv, mv baac maiv haaix dauh donv taux. Naaic hnamv zaaic oc. Mbuo zoux domh fu'jueiv mienh oc, mbuo domh mienh ninh mbuo gox daaih, zorqv ninh mbuo mingh dorngc jauv oc. Mbuo hnamv ninh mbuo oc, mv zeiz tong nimc hnangv. Mbuo hnamv ninh mbuo mv dungx bun mingh ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou ninh gorngv zoux nyungc sic mienh mv duqv buatc Tin-Hungh guoqv. Se gorngv mbuo buatc ninh mbuo hungx jienv mingh zoux nyungc sic mienh mv duqv buatc Tin-Hungh guoqv nyei mienh, mbuo zuqc dangv jienv ninh mbuo, zuqc mbuox ninh mbuo mv duqv zoux naaic nyei sic, weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuo buatc mbuo fu'jueiv oc, zoux mingh ndortv deic nyuoqc nyei sic, gorngv mbuox ninh mbuo. Naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc nyei, hnamv naaic mv maaih a'hneiv waaic sic, weic zuiz Yesu zuqc daic oc. Mbuo zuqc daic yiem zuiz, zuqc daic yiem zuiz jauv. Mv baac zorngv mbuo mbuox liuz oc, mienh ganh ginv zoux oc. Naaiv yiem zuqc nzaangc jaax i dauh jaax-zaqc oc. I dauh m'zing duqv buatc, i dauh m'normh duqv haiz, i dauh hnyouv lu haih nqoi zipv, maaih dauh haiz, maaih dauh zipv, maaih dauh muangx oc, maaih dauh duqv njoux oc, maaih dauh maiv zipv. Tin-Hungh bun mienh ganh hnangv nor ginv nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Hnamv naaic mv zeiz a'hneiv waaic sic. Hnamv naaic zuqc a'hneiv zien leiz jauv hnangv. Weic naaiv se gorngv haaix dauh hnamv, yiem mbuo jiu-baang mbuo gorngv mbuo laanh hnamv laanh zuqc a'hneiv zien leiz, mbuo mv zuqc gorngv mbuo yie mbuo hnamv yie oc. Mv baac yie buatc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, yie hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv yie mbuo. Yaac fih hnangv nyei oc. Mv zuqc zanc-zanc gorngv yie hnamv mbuo, mv baac se gorngv mbuo buatc yie ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo hiuv duqv gorngv naaic yie hnamv mbuo nyei. Weic yie hnamv mbuo, yie zunh Tin-Hungh waac mbuox taux mbuo oc. Naaiv hnangv nor. Mv daan hnangv, hnamv Tin-Hungh naaic zuqc longc nzengc hnyouv hnamv. Ging-Sou ninh gorngv yiem Maako Sou 12 zaang 32 gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Wholeheartedly. Hnamv Tin-Hungh mv zeiz hnamv buonc nyei, hnamv deix, hnamv deix, mbienc deix, hnamv deix, hnamv deix naaiv, hnamv deix wuov, mv zeiz. Gengh zunv dingc hnyouv hnamv oc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo naaic mbuo gengh hnamv maiv zaic. Mbuo hnamv Tin-Hungh naaic mbuo fai hnamv deix hnangv. Hnangv nor naaic mbuo jienv nyei bun mbuo oc, yie oix bun mbuo mangc gaax dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh mengh nyei mbuo mv maaih dorngx gorngv oc. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc. Hnamv nyei gorn se Tin-Hungh oc. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc, laanh hnamv laanh oc. Ging-Sou naaic mengh nyei hnangv nor gorngv, mv maaih dorngx cai. Naaiv maiv dorngx cai oc. Hnangv nor bun mbuo mangc taux mi'aqv. Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 22 yiemc gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se hnangv nor, bun mienh maaih hnyouv oc, bun mbuo maaih hnyouv hnamv oc, hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih korv-lienh hnyouv, zoux longx nyei hnyouv, maaih ziepc zuoqv hnyouv. Sienx Tin-Hungh mienh maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv bun mbuo maaih hnamv. Gorngv zaangc mbuox mbuo lorqc, zinh ndaangc mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, yie hnamv mienh mv baac yie hnamv nyei maa mbuo nor, weic zuqc naaic ninh mbuo dorh yie oc, hnangv nor hnangv. Sa nyungc ninh mv bun yie, dorh yie mv duqv nyei, yiem nyei hnyouv dorh ninh mv bun nyei, mv gunv longx nyei mv baac yie mv a'hneiv aqv. Yie mv a'hneiv oc. Yie butv qiex, yie qiex jiez. Zungv maaih deix gorngv zoux nyei ga'naaiv mienh nyei domh mienh hnangv nor, nyei domh mienh hnangv nor. Yiem hnyouv zungv hnangv nor hnamv nyei. Mv baac yiem yie jiez gorn yie hiuv duqv Tin-Hungh daaih oc, yie nyei hnamv bun taux ninh mbuo mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo haih tengx yie dorh gu'nguaaz. Mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo haih tengx yie mangc haaix nyungc, fai gorngv ninh mbuo bun haaix nyungc yie oc. Yie nyei hnyouv bun taux ninh mbuo naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie. Hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac gorngv taux mbuox yie, gorngv oix zuqc tongx nimc diex maac, gorngv oix zuqc goux ninh mbuo. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, ninh nyei hnamv bun taux ninh mbuo naaic weic zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo haih zoux haaix nyungc longx nyei bun yie. Mv gunv ninh mbuo maaih nyei haaix nyungc fai mv maaih nyungc fai, se gorngv ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, nyungc-nyungc dongh yie haih zoux nyei, yie zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mangc ninh mbuo, goux ninh mbuo, ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv nor nyei, yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Hnamv mienh nyei maengc naaic biux mengh taux Tin-Hungh nyei mbiuv yiem mbuo nyei maengc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 12 yiemc gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Maaih leiz gorngv mienh mangc mv buatc Tin-Hungh lorqc, mv baac mienh mangc buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Yie sai gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv zuqc zanc-zanc zunh oc. Yiem mbuo biauv naaic hnangv nor. Maaih deix maaih auv mv sienx Tin-Hungh, Maaih deix maaih nqox mv sienx Tin-Hungh, maaih deix maaih fu'jueiv mv gaengh sienx Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc zanc-zanc zunh taux ninh mbuo gorngv taux naaiv, maaih ziangh hoc mbuo zunh nyei lorqc. Mv baac mbuo nyei maengc naaic hnoi-hnoi norm-norm zanc-zanc zunh taux kuv fienx nyei. Weic zuqc mbuo daaih naaiv haiz liuz, mbuo nzuonx mingh haaix nor ziangx, ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei oc. Mbuo haiz kuv fienx liuz, ninh mbuo yaac haih doqc nyei. Liuz ninh mbuo mangc jienv gorngv mbuo hnangv nor ziangh nor, mbuo nyei maengc gorngv daaih mbui gorx bun ninh mbuo gauh mbui jiex dongh ninh mbuo haiz nyei. Naaiv jienv nyei oc. Nyei fu'jueiv ninh mbuo mv hiuv duqv mienh waac, mv baac ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ninh mbuo haiz yie gorngv taux mbuox mbuo, ninh mbuo haih doqc janx-nzaangc nyei gu'nguaaic oc. Ninh mbuo haiz ninh die mbuo gorngv mbuox ninh oc. Hnangv jiex daaih yie gorngv mbuox, ninh mbuo mangc liuz naaiv nzuonx liuz ninh mbuo buatc ninh die nyei maengc hnangv haaix nor. Gorngv nyei die naaic beih zaqc hnyouv njuotv hnangv. Yiem naaiv naaic gorngv mbuox mienh gorngv, Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv deix bun yie mbuo. Yie muoqv kungx nyorx liuz hnangv daaih nqaeqv nqaeqv hemx yie fai? Fai gorngv, O, meih muoqv nyorx kungx benx haaix nyungc, meih zuqc ganh meih fioux. Maaih haaix nor hnamv? Maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei maengc naaic hnangv haaix nor? Liuz mbuo hnangv nor mbiuv taux Tin-Hungh oc. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac zanc-zanc hnamv gorx-youz, wuov dauh maaih Tin-Hungh nyei ziangh maengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ziouc ei jienv Tin-Hungh lingc zoux. Mbuo ei Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh ei jienv Tin-Hungh waac zoux duqv mi'aqv. Mbuo mv doqc Tin-Hungh waac, mbuo mv haih ei Tin-Hungh waac. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh waac, gorngv liuz maaih nduqc dauh mienh lorz taux hnangv. Se gorngv mbuo mv haih doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo haih muangx. Mbuo longc pienx, yie haih lorz duqv pienx bun mbuo. Mbuo oix lorz duqv oix bungx muangx oc, yiem wuov ninh nyei iPad fai iPod haih zorqv duqv cuotv mienh doqc Ging-Sou. Mbuo oix mienh zunc ih zanc maaih podcast, maaih internet, nyungc-nyungc maaih nzengc aqv. Mbuo mv maaih dorngx gorngv mbuo mv oix muangx taux Tin-Hungh waac. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo mv haih ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo liuz oc jiu-baang, mv baac maaih mbuo dauh mienh lorz muangx hnangv. Mbuo mv oix muangx deix, mbuo ganh ginv muangx oc. Oix muangx deix mbuo maaih qangx nyei. Mv zeiz yie zunh diqv dauh mienh zunh duqv mbuo oix muangx, liuz diqv dauh mienh doqc Ging-Sou duqv nyei, mbuo haih lorz duqv naaic. Mbuo hnamv Tin-Hungh weic mbuo ei Tin-Hungh nyei lingc. Mbuo haih ei Tin-Hungh lingc weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh nyei waac, hiuv duqv ninh nyei lingc, hiuv duqv ninh nyei lingc yiem Ging-Sou. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie kov sienx Tin-Hungh daaih jorm hnyouv gorngv hoqc nzung. Maaih dauh mienh njaaux nzung yie, ninh ganh zungv haih doqc nzaangc, mv baac gorngv ninh njaaux nzung yie. Njaaux yie diuh nzung gorngv, Daaih lorz Ziouv Yesu maiv dungx dangx gorx. Yie naaic gaax ninh, Maiv dungx dangx gorx naaic haaix nyungc? Ninh mv hiuv duqv, mv hiuv duqv, ninh hiuv duqv naaic haaix nyungc. Maiv dungx dangx gorx yie ganh mv hiuv, ninh yaac mv hiuv duqv haaix nyungc. Hoqc ziex ziepc nzunc daaih hei gorngv hoqc, hoqc daaih haih daaih mv baac zungv mv hiuv duqv mbuo gorngv haaix nyungc. Ih zanc taux ih zanc zungv mv hiuv duqv diuh nzung nyei eix leiz gengh zien gorngv haaix nyungc. Ninh se mv oix baaux benx oc, weic zuqc mv hiuv duqv gorngv naaic haaix nyungc. Mv baac yie gorngv nyei leiz ndongc naaiv jorm hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei waac, jorm hnyouv hoqc nzung. Maaih deix sienx daaih hoqc nzung yaac mv maaih ziouc daaih, hoqc Ging-Sou yaac mv maaih ziouc daaih. Yiem biauv ganh mv oix hoqc, ganh mv oix doqc. Mbuo yietc hnoi jiex hnoi, yietc hnoi namx jienv jiex hnyouv, goiv ziangh hnangv nyei. Hnangv janx waac gorngv maaih diemv qiex nyei mv baac hnangv daic mi'aqv. Wuov diuh nzung mbuo jangx duqv nyei hnangv. Maaih diemv qiex mv baac daic, mbuo survive hnangv, mbuo mv thrive. Mbuo mv hiaangx jienv mingh oc. Hnangv nor mbuo nyanv mi'aqv, mbuo nyienz mi'aqv, mbuo mv hlo jienv mingh. Baulo ninh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh zuqc ei ninh lingc, mbuo hnamv mienh hnangv nor zoux. Mbuo muangx longx yaac hnamv mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Hnamv mienh mbuo zuqc nor, Baulo ninh gorngv se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic maaih noic diev oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'feix yiemc taux da'cietv yiemc. Hnamv Tin-Hungh oc, mbuo ei jienv ninh lingc zoux. Mbuo hnamv mienh, Baulo gorngv jienv ndongc naaiv cing, ndongc naaiv mengh bun mbuo. Mbuo maiv dorngx gorngv nyei Janx-Gikc nyei waac naaic, hnamv naaic maaih buo joux oc. Eros naaiv, Janx-Gikc waac eros hnamv naaic, yietc nyungc naaic, yie hnamv m'sieqv dorn wuov, hnangv yie hnamv nyei auv nyei nor, mbuo m'jangc dorn mbuo hnamv m'sieqv dorn nyungc hnamv. Mbuo benx hnamv m'jangc sieqv nyungc hnamv. Da'nyeic nyungc oc benx phileo, mbuo hnamv naaic hmuangv doic nyei hnamv, haih nziaauc doic nyei hnamv, hnangv yie hnamv nyei hmuangv doic dongh nyungc hnamv. Mv baac da'faam dongh Ging-Sou longc nyei waac naaiv heuc agape oc. Mv joux waac naaiv benx hnamv naaic, hnamv dongh mienh mv zic duqv duqv. Mbuo ginv daaih mbuo hnamv mienh, ginv bun hnamv mienh, dongh mienh mv zic duqv duqv, mienh caux mbuo mv maaih cien, mienh caux mbuo mv maaih muoz-doic, mv baac weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo ginv hnamv ninh mbuo hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Mbuo mv zic duqv duqv, mbuo benx zuiz-mienh mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo. Dongh mv nyungc hnamv dongh ninh gorngv taux naaic yiem naaiv hnangv nor. Se gorngv mbuo hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, zoux duqv hnyouv longx, zoux longx bun mienh oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Sorng mbuo hnamv mienh nyei mienh, mbuo gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo hnamv mienh oc, yiem mbuo jiu-baang mbuo lorz gorngv taux naaic, mbuo hnyouv ndaauv bun mienh nyei fai oc? Mienh zoux dorngc mbuo, mbuo oix jaauv win nyei fai? Mv gunv gorngv mienh zoux dorngc mbuo, mbuo hnyouv ndaauv bun taux ninh mbuo fai mbuo hnamv longx fai? Mienh zoux zuqc bun mbuo gorngv joux waac bun mbuo mv horpc mbuo, mbuo haih gorngv joux bun nzuonx bun ninh mbuo fai? Sorng meih zoux dongh nyungc mienh oc, meih mv zeiz hnyouv ndaauv nyei mienh. Hnyouv ndaauv nyei mienh oc, mbuo mv jangx taux mienh zoux dorngc nyei jauv. Hnyouv ndaauv nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem naaiv Ging-Sou dongh nyungc naaiv benx hnamv dongh Ging-Sou nyungc hnamv naaic, zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx bun mienh oc. Mv zeiz mienh zic duqv fai mienh puix duqv. Mbuo maaih nyungc Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai bun taux mienh oc? Hnyouv ndaauv nyei. O, dauh mienh naaic gorngv nzunc dorngc yie oc. Mv gunv ninh mv hiuv duqv ninh gorngv daaih, baav zungv meih, ninh zungv hiuv duqv ninh gorngv dorngc meih. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv haaix dauh dorngc meih, ninh dorngc meih, meih mingh mbuox mienh meih zoux dorngc. Se gorngv ninh gorngv aengx zeiz dorngc, mbuo duqv gorx-youz. Se gorngv ninh gorngv ninh mv dorngc meih, mbuox i buo dauh mienh mingh caux jienv ninh gorngv. Se gorngv ninh gorngv liuz, ninh gorngv ninh mv laengz dorngc, mbuox jiu-baang mienh ninh gorngv taux. Se gorngv ninh mv laengz dorngc, hnangv nor mbuox ninh zorqv cuotv jiu-baang mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Zoux mienh dorngc meih naaic mv dungx mingh mbuox mienh, mv baac haaix dauh zoux dorngc meih, meih mbuox dongh dauh mienh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Weic zuqc se gorngv mbuo ganh i dauh caangh laangh naaic gauh mengh baeqc deix, mbuo mienh nyei fingx oc, haaix dauh zoux dorngc mienh, ninh mingh gox dangh dieh dauh liuz nor, bun mienh caux jienv juangc jienv caux ninh mv oix dauh mienh. Mbuo jiu-baang mv zeiz hnangv nor. Naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei hnamv. Mv zeiz dongh hnamv wuov nyungc oc. Zoux hnyouv longx bun mienh naaic mv zeiz dongh nyungc oc. Mv daaih gorngv se gorngv hnamv mienh oc, zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx hnangv. Hnamv mienh oc, mv mueic jieqv, mv zengh hlo, mv zoux maux, mv zoux hnangv zieqv leiz nor, biei kang naaic borqv jienv mbuo. Horpc zuqc a'hneiv nyei mbuo mv a'hneiv, horpc zuqc mv a'hneiv nyei mbuo a'hneiv. Hnangv nor nyei, mbuo zuqc horpc zuqc a'hneiv Tin-Hungh mbuo mv a'hneiv. Mv baac maaih deix mienh gorngv hnamv nyei mienh aqv, mbuo buatc haaix nyungc buatc mienh duqv longx nor mbuo mueic jieqv gorx mv fungc aqv. Maaih deix mienh yiem ninh mbuo maengc naaic oc, yie loc gorngv taux maaih camv nzangh nyei mienh nyei. Maaih deix naaic yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo mueic jieqv gorx waaic nyei sic mv fungc aqv. Hnangv Cong-Mengh Sou oc, doqc Cong-Mengh Sou nor hiuv duqv heuc mbuo mv dungx mueic jieqv orqv nyei jauv, mv dungx mueic jieqv naaiv baamh gen nyei jauv, weic zuqc baamh gen jauv jiex jienv. Maaih deix ninh mbuo mueic jieqv gorx yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo ganh mv zoux. Mv baac ninh mbuo hnyouv ninh mbuo mueic jieqv gorx dongh deix mienh aqv, ninh mbuo zungv haih oix haic aqv. Mv baac ninh mbuo mv gamh nziex taux Tin-Hungh oc, ninh mbuo maengc hnangv nor. Hnamv naaic, maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic, mbuo mv mueic jieqv naaic. Mv mueic jieqv longx nyei sic, yaac mv mueic jieqv waaic nyei sic. Mienh duqv longx mbuo a'hneiv caux jienv mienh duqv longx. Mienh duqv waaic nyei sic, mbuo yaac mv a'hneiv gorngv seix gaax maah. Mbuo daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh naaic hnangv nor. Maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor nyei. Sortv Tin-Hungh zaah mbuo nyei hnyouv nor, mbuo maaih nyungc hnyouv nyei fai? Mbuo maaih hnyouv ndaauv hnyouv longx. Mbuo maaih hnyouv dongh mbuo hnamv mienh, dongh mbuo mv mueic jieqv, mv ceng-hlo, mv zoux maux. Mbuo ceng-hlo zoux maux nor mbuo buatc yiem naaiv baamh gen naaiv, yiem mbuo jiu-baang yie mv haiz jiex oc. Zinh ndaangc mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, zueiz jienv ndau haiz mienh ceng taux ziex nyungc, ceng taux ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, ceng taux ninh mbuo nyei fu'jueiv, ceng taux ninh mbuo hmuangv doic, ceng taux ninh mbuo maaih nyei biauv, maaih nyei gong, maaih nyei nyaanh, ceng taux haaix nyungc ceng nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou gorngv nyei joux taux mbuo, mbuo horpc zuqc hiuv duqv naaic oc. Ging-Sou ninh naaic gaax, Baulo naaic gaax, maaih haaix nyungc meih maaih nyei mv zeiz Tin-Hungh bun daaih? Maiv maaih. Yietc diemv qiex meih tauv zungv Tin-Hungh bun meih daaih hnangv. Meih fungc maaih haaix nyungc ceng? Oix ceng oix zuqc ceng Tin-Hungh hnangv, mv zeiz ceng taux nyungc-nyungc mbuo maaih nyei jauv, mv zeiz ceng taux mbuo ganh nyei maengc, mv zeiz ceng taux mbuo hmuangv doic, mv zeiz ceng taux mbuo zoux nyei sic. Oix zuqc ceng taux Tin-Hungh nyei en, ceng taux Tin-Hungh dongh zeix meih daaih zuoqc meih nzuonx daaih wuov dauh. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh oc, mv daan gorngv mv dungx zoux hnyouv ndaauv zoux longx, mv mueic jieqv, mv ceng-hlo, mv zoux maux, mv zoux sic hnangv zieqv leiz nor. Mv zeiz maaih leiz gorngv mbuo zoux haaix nyungc gorngv daaih zatv mbuo ganh njiec daaih liuz dorngc Tin-Hungh, mv zeiz oc. Maaih ziex nyungc mbuo gorngv yie ganh hngongx haic aqv, yie ganh hngongx aqv. Naaic mv zeiz gorngv zoux sic daaih zieqv leiz, tongx nimc fai gorngv taaih ganh fai mv zeiz jauv oc. Loz-hnoi mbuo dongh mungh mienh aah, mbuo gorngv daanh mbuo ganh nor, daaih naaic benx zieqv leiz jauv, benx nyiemc ganh zoux faix jauv, mv zeiz oc. Tin-Hungh zeix meih daaih lengc jeiv nyei, Tin-Hungh bun maaih cong-mengh. Mv baac yie gorngv zoux sic mv zieqv leiz jauv oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv bun mangc taux. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo ziex nzunc mbuo buatc taux yie gorngv nor, yiem mbuo naaiv naaic mbuo buatc taux zinh ndaangc hiuv duqv Tin-Hungh ziouc naaic buatc camv yaac hiuv duqv Tin-Hungh naaic buatc zoqc nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic. Mbuo zoux nyei sic naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo mv hiuv duqv haaix dauh bun qiex meih ziangh, mv hiuv duqv haaix dauh bun maengc meih, mv hiuv duqv haaix dauh bun gong meih zoux. Meih maaih gong, meih maaih qaqv, Tin-Hungh bun meih haih zoux hnangv. Zorngv liemh zeih Tin-Hungh bun meih mv haih tauv qiex, zorngv liemh qiex mv maaih ziangh. Liemh qiex Tin-Hungh bun meih maaih norm dorngx mv dongz oc, meih zungv haih dongz. Mbuo zoux sic daaih mbuo mv zieqv yaac, mv zieqv yaac Tin-Hungh. Zoux haaix jangx mbuo ganh nyungc-nyungc mbuo ganh, nyungc-nyungc mbuo ganh nzengc. Yiem naaiv mbuo buatc taux oc, naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux hnangv nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc mv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Yie gorngv mbuox mbuo jiex daaih nor, qiex jiez siepv oc nyei maengc, yie bun mbuo mangc taux naaic. Qiex jiez dongh Tin-Hungh qiex jiez nyei, mv baac mv duqv qiex jiez daaih zoux zuiz. Mbuo hnamv mienh oc, mbuo mv douh ganh duqv longx. Maaih leiz gorngv, yie mangc taux nyei maa mbuo yietc nyungc yie buatc taux naaic, ninh mv zuqc njaaux taux yaac nyei maa mbuo mv njaaux jiex gorngv, o, hnamv mienh mv duqv douh ganh duqv longx. Ninh mbuo mv gorngv jiex naaic mbuox yie. Maybe ninh mbuo gorngv yie jangx duqv fai oc. Mv baac yie buatc ninh mbuo zoux sic yie hiuv duqv jiex. Zinh ndaangc ninh mbuo maaih deix dorngx meih gaeqv mbiaec oc. Ninh mbuo gaeqv mbiaec daaih nor, mbiaec fih fitv faix deix nor, buatc ninh mbuo ndui ndui yiem naaiv dorngx. Mbiaec gaeqv daaih yaauc yiem naaiv dorngx nor, mbuo nyei hnyouv hnamv daaih deix yaauc nor daaih mbuo gaeqv daaih mbuo ganh longc. Mv zeiz oc. Deix yaauc nor buatc ninh dapv dapv jienv mbuoqc daaih mingh bun mienh. Mienh longc, yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo naaic mbuo mv maaic oc. Mbuo maaic daaih deix nyaanh mv zic zungv bun mienh duqv mi'aqv, weic biux mengh taux Tin-Hungh hnamv, buatc longx deix naaic daaih bun mienh. Yie zinh ndaangc yie hnamv zaaic oc, mienh daaih dungx oc. Naaiv yie mv zeiz gorngv mbuo daaih dungx, haaix dauh daaih dungx daaih bun la'saengx mbungv zuqc yie oc. Mv maaih haaix dauh nor zoux, mv baac yie gorngv, yie hnamv zaaic zoux haaix nyungc oc. Mbuo daaih dungx daaih naaic, dungx camv zuqc nyei orv fai dungx diuh norm orv dorngx naaic, mv buatc haaix dauh gaqv bun. Mbuo buatc la'bun dongh wuov zoux zaangc zienh nyei jauv nor bun dongh, o, mv dauh jienv, mv dauh mienh yie mbuo taaih oc, ninh zoux sienx mienv o, bun ndunh dungx orv longx gorx camv zuqc ninh. Mv baac mv deix mienh naaiv yie mbuo muoz-doic lorqc, mv baac haqv la'saengx mbungv daaih bun ninh. Liuz mbungv hnangv orv zungv maaih oc, junc nyei maaih mv dien hnangv bun ninh mbuo. Yie hnamv zaaic zoux haaix nyungc oc, mv baac yie mv naaic jiex. Yie mv zeiz gorngv eix leiz naaic hnangv nor, yie mv zeiz gorngv mbuo daaih dungx daaih haqv nzengc duqv zuiz bun mienh liuz, liouh deix la'saengx mbungv mbuo longc, yie mv zeiz hnangv gorngv. Mv baac yie mbuo gorngv mbuox mbuo se oc, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv douh ganh duqv longx, mbuo hnamv naaic mbuo mv douh ganh duqv longx naaic, zorqv mbuo gengh maaih hnyouv oix bun naaic mbuo bun longx nyei mienh. Mv zeiz gorngv bun dongh wuov zengc deix mienh. Mbuo bun Tin-Hungh yaac hnangv nor nyei, bun longx nyei Tin-Hungh. Daauh torngx, ninh wuov Ging-Sou gorngv haaix dauh fongc horc oix zuqc fongc horc daauh torngx gaengh zuangx. Naaiv mv zeiz gorngv nyaanh yie bun Tin-Hungh, o, taux daaih buatc mienh bun Tin-Hungh, zengc deix naaiv hmuangx yie longc zengc deix naaiv yie bun Tin-Hungh, mv zeiz oc. Yie mbuo fiev check nyei mienh naaic, dongh yie mbuo duqv nyaanh daaih janx bun nyaanh taux yie mbuo fiev ziangx dapv jienv mbuoqc mi'aqv. Taux naaiv daaih yie mbuo daaih zorqv bun weic zuqc yiem hnyouv, Ging-Sou ninh gorngv yiem hnyouv mbuo dingc ziangx mi'aqv. Mv gunv mienh bun fai mv bun naaic mv zeiz zuqc taux yie mbuo. Yie mbuo bun naaic weic zuqc yiem biauv yie mbuo zungv dingc ziangx bun mi'aqv. Naaic hnangv nor nyei, bun longx nyei oc, mbuo mv douh ganh duqv longx, mv qiex jiez siepv, mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Nipc win, jangx taux mienh zoux dorngc sic naaic, kouv jiex mbuo nyei maengc oc. Im nyei jauv naaic mbuo zuqc baeng cuotv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv yie naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo mv maaih heiv waaic nyei sic. Se gorngv mbuo hnamv mienh oc, mbuo yiem maanc sic mbuo diev duqv, yiem maanc sic mbuo maaih noic. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo ganh oc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, da'yietv oc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux nyei fai? Mbuo naaic gaax mbuo ganh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc kauv. Mouz laanh mienh ganh zuqc kauv ganh nyei hnyouv, mbuo kauv liuz mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai oc? Zorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, ei jienv ninh lingc zoux fai? Mbuo naaic taux naaic. Da'nyeic nyungc, mbuo hnamv mienh nyei fai? Mbuo hnamv mienh nyei hnangv dongh mbuo mv deix waac gorngv nyei fai oc? Mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo caux mbuo nyei gorx-youz naaic maaih jiu tong nyei fai? Mbuo caux mbuo jiu-baang naaic hnamv dongh nyungc hnamv fai oc? Mv zeiz gorngv yie hnamv nyei lorqc, yie gorngv nyei. Mv baac zorngv mbuo nyei gorx-youz bueix jienv ndie-sai biauv oc, mbuo maaih qangx nyei ziouc mbuo mingh mangc fai mv guen mv zuqc fai? Naaic mv zeiz nyei muoz-doic fai? Naaic mv zuqc benx muoz-doic nyei. Yie mbuo naaic mv longx nyei, yie mv zeiz gorngv daaih liuz ziqv zuqc mbuo oc. Yie naaic mv maaih hnyouv hnangv nor gorngv taux. Mienh oix mingh gorngv mingh naaic nyungc-nyungc mienh ginv, yie mv zeiz gorngv ziqv nyei mienh. Yie naaic yie mv gorngv taux gorngv ziqv zuqc mienh nyei jauv nyei mienh oc. Haaix nyungc baeqc yie daaih gorngv baeqc, jieqv daaih gorngv jieqv. Yie mv haih gorngv waac-meiv, mv haih gorngv waac-beiv, daaih gorngv zaqc Tin-Hungh waac hnangv. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc nyei mienh oc, maaih dauh mienh bueix jienv ndie-sai duqv 10 hnoi mbuo hiuv duqv nor, mbuo maaih qangx ndongc haaix maaih qangx nyei. Yie mv gorngv zuqc mingh mangc biaa nzunc oc, mv baac mv gorngv mingh taux wuov haih zuqc daux gaux fai haih gorngv haaix nyungc waac fai haih orn mbuo hnyouv, mv baac mbuo zuqc zoqc naaic haaix ndau mbuo haih mingh nyei oc. Naaic mbuo fungc haih niouv cie mingh dangh naaic ndie-sai biauv mangc dangh ninh mbuo. Corc mbuo oix mingh nyei dorngx naaic haaix ndau mbuo haih mingh nyei. Mbuo mv oix mingh nyei dorngx naaic haaix ndau mbuo mv haih mingh. Liuz mbuo haih jaiv sin nyei oc. Hnamv naaic hnangv nor nyei, yie gorngv taux mbuo naaic hnangv nor.